Agpada aginundawayan ti negosyante ani Rosalie manipud luzong Manabo ken ti retirado a government employee ani Dani manipud Zone 3 Bangged ti lako ti Kadiwa on Wheels ang nagpesto iti Bangged Town Plaza itangal daw. Agpada dagiti dua ang nalabsan dalaeng daytoy. Manmano nga dadumanon a Kadiwa iti ili ti Manabo ken basar ti kapadasan ni Rosalie na minsan pa'y laeng ang napadasan na ti Gimatang. Sinandito na rin ako, sinamantala. Natsambahan ko dito sa Bangged, si Kadiwa. Ay, mas mura yan. Sabi ko, ay, magaganda ma'am, mga fresh ang vegetable. Kasi sa marami ng kamay humawak sa pag nasa mga sale. Kalaksidan tinalaka a presyo. Bigbigan ni Dani adakkel at tulong daytoy kadagiti Mannalon. Siyempre ma'am, Kadiwa ka talagang lalaka talaga ta programa ti gobyerno. So nga iso ti naglabas ka lang siyempre makita makadiwa talagang lalaka ti magatang. Kano makatulong mo ti programa ti gobyerno. Talaga ti Mannalon. Well, Kadi kina-press ko tinatan sir, kumusta? ayos mo makita mo nga talaga nga presko. Pakabuklan nga 8 tons, wano 8,000 kilos ti balon ti Balikanaw Gardeners Association, ken kakadkadaan multi-purpose cooperative a Repolyo. Una ti Mannalon a miyembro ti kooperatiba, oversupply ti nateng ti Benguet nang runa ti Repolyo. Jay party jay Manila kano, di salsalud-sulun mi day buyer mi nga apay nga kastoy lang ti order dapat talaga nga matumal ta. Di dati nga order da nga 5 tons kasi kano ko nakagudwa ngay 2.5 kala kasla awan ngay tiyo mayon narigat da nga apan gumatang ijay Divisoria kasi ta simpre baka kadag 3 pesos aging gas 6 pesos kada kilo ti repolyo. Ti bayad dagiti traders iti La Trinidad Trading Post kadagiti Mannalon. Babaen ti Kadiwa program ti Department of Agriculture mangnamnaman dagiti Mannalon ang manayunan ti kita da. kwami ngay jay oversupply nga repolyo jay anmi maila ko mita anan nga magatang ngay maisubliman na ni jay farm iso nga kasla data co-op mi nakabis jay baptisi jay natang ti membro mi so tinyog min dito yun ta kuang nga rod an nga magatangan at least kung mga man adalang maisubli nga basit nga pang diesel da or pang palingkiman nga agawid kasi Pero logi. talaga nga lugi. Sumaruno at turungen ti Kadiwa on Wheels iti ili ti Lapas inton bigat Abril 23. Kabayatan na inalukoy ni Congressman J.B. Bernos ti Department of Agriculture nga itulay ti panangbiro kadagiti institutional partners ang mabalin nga gatang kadagiti produkto ti agrikultura tapno matulungan ang maipangato ti kita dagiti lokal a Mannalon. Inpeteng na anapintas daytoy nga addang tapnon masigurado ti pagbiyagan dagiti Mannalon ken awan ti masayang nga apit da. Awen 2024 basar ATDA nasuro kumurang 30% ti produksyon ti agrikultura iti pagilian kang runaan tinateng tinaperdi gapu tinakapoy a logistics system. Jessica Boreta, Balitang Solid North.